Hey, my lovely people. Na him send am come social media. We beg her because I no want make people even know say me call Eddie Murphy before. I no want, because if I remember wetin e do me, I no want make people know say we even call. I even call because of this our Benin sister. I be no want make nobody even know say I call Eddie Murphy. Eddie Murphy say no, we must call live video. We must call live video. Hello. Hello, Mama. Hello, my sister. You see all those women wey dey call say make the girl talk say this one, that one. Say the girl go enter problem, the no go enter problem. Na all those women, na him this side paper for their children. You understand? He say na good. Which kind good? He collect times two of the, times three of the money. Collect the kindergarten. Collect everything. One kid the girl. The girl don even go psychiatric hospital. The girl don dey run mental now. Who make her run mental? Mama, you wait. Dem know say the matter, if it was, it go affect all of them. Na make dem dey call say, make the girl no talk say na, make just talk say if na if e fuck am. Why you go dey cover up for it? Make the girl no cover up that yeye cover up, eh? Make e just cry, tell e lawyer truth. All the children wey Eddie don sign for, dem go go do DNA test. Sure? Because na business wey Eddie dey do be that one. As I say, Eddie wicked. Because we beg am make we no carry this matter come social media. He say lie lie. Me be no want make anybody know say me myself carry my phone take call Eddie, because wetin he do me sef no be person wey I go call for this my life. Eh? Na he drag us. We don still come and come still beg am finish. He say wetin we do. He say me no talk am well. He say the lady no talk am well. He say we supposed to talk am well. He say we no insult Aramieya OF and the wife. You know? Hello. Hello, we dey hear you. Hello, Esther. Eh, yeah. Esther, good. But we are here. Call you. The queen. Again, ne, again, na na tell me. Do me number. Ube number ne ya call you. Do me number. Ha me get anywhere. Afiama pa we no be here for aworion. Eni lo pa sunu. Ne no mo ma se. If I even heard the girl, even do ya stress me, man, that is there. Egbe me even yoki me. Even though we yoki where ya, egbe ku ome. Because the girl sef, oh, yeah, one of the women, they ma gba. Isoke we, the girl mwe me me kwe ye. The girl we isoke mwe ye, isoke mwe me me kwe ye. Yeah, yeah, vana we we funny. Esther, come and tell me about my way. Unless ọma ne, unless ọma ne rere win na ne rere ma gba. Egbe re ne ana here traumatize. Ege ni. Ojo psychiatric hospital ne. Ojo ekenala koke omeme. Isoke kie iwu, isoke kie ta me the girl. Owe the girl, owe veve ne the girl veve. Unu isoke me na. Owe veve ne the girl veve. Owe the girl egbi yo, the girl te mo lele veve kwe. Lele veve na e go back to the girl. My sister, lawo, when we get any very on, you understand. Then we will na. Eya we gba no one for. Me block the girl, ne, because egbe gu eme ne already. Oh, the girl need the help. You understand? Oh, okay, maybe ona do wu bania. Ona do say money. I had to admit rest in peace. That doesn't do away with social media. Oma say, when no that money, I no can help the girl. Eh, you go, the girl money did not contribute. You go ni ele no no na e wa no. Encouragement the girl need. Emi opa ni me mi e wa ni. When the girl see me koko, I wujo, e we baje. You understand? Eddie Murphy, wetin your mama when my sister? Uwe ewere ni na last 3 years abi 4 years. Eri egbere ya mue. Egbe gi le mue fo ne. Ona le de wa hama. O le do le na. You understand? O le do le na. O te no na mue ne ne la ja le social media. When the girl e fia fia ma. Cut no go me, ebo no go me. E boyfriend and girlfriend ma boy. E better wo ha e ma. E le no gi je na ni. E o ke wo ha do e ne ni. O ha mue. Ye no ta. Me no ni, me carry ya fifty right ne, me ka fifty right with omare ne, me ga kola o. Ye yi fifty right, me na we yon nya. So we no gi je na ni, ka de ya de yo collect ge ne no mo. Yo we mi ra lele ne no mo. Egbe we me ne, wa ne government of eri go ni, me na we no no la wo wo, big six of a family o ge. Iya wo wo ha ya enjoy, ya live ya enjoy. E life me. E life me le ni we me wa je na keke mo na wa dey important. Very very on me agbegbe me mẹ wa ye Eddie Murphy ru, ke ku wa ne government ru. Wa ha mẹ Eddie Murphy no ri obo yi mari me ku re. Okay, ga yo bi omo ni. Adovere system of Germany wey again ye psychiatric hospital. He deport her. They know that she's already depressed. So that is why now a words of encouragement, any need. When you want to buy blame again, or see again now, where you need. You understand? Because we go your bucket say I know. Since Eddie Murphy ma understand it, we go your bucket say I know. Even na me we go with me. Unshakable mama, give one la, don't they go add more problem to the girl. Ah, people too wicked. Ah, where we are telling, where we are telling unshakable mama. I just tire for you. Well, again, ni la wo wo je, block, wa la wo wo. You understand? No buro ni mani ni edo, mani ni edo, mani ni esan. Ma gbe be gbe ya, asu be yo under carpet. Yo, ikeke no. Iya akpobo ye mi, da iya akpobo, ebu da ogi ya. Ọma ka ya, iya akpobo jo. Ọma we me, be na ya we, normally, area te ya we me, mana. Even Sefi, eva no we we ni ya, my sister, auto be ya, ya change the girl we la re, do we na, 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 we even time ni, even time ma, a business in my way, we of phone there, na no get ya, ni ya re the 50% no, no, ahia. My sister, let's remove business out of it. Ọdọ wa ni nọrọ wa, as ọdọ wa ni nọrọ wa ni rẹ mọ. Iye wo no pe gba ahia, aya sign ewe, he sign 100% no wo kame. Anything no concern ni be kana, he sign ewe, ari no wo kame. Eri ihe a were ike n'ime zeri mana. Ọdọ wa ni nọrọ wa. Mother, so that sign, ihe nwoke, ihe nwoke latia, eke no wa ajo, wa we na ari ya no wo ha o, wa ri 100% no wo ha o, no problem. That, eri wa, eri ya no wa pa o. Ọdọ wa ni meta na, ama ewe, long throat emi no si ọmọ afi, emi no si ọmọ afi. Ọpẹ, ẹgẹ no kaya de ba hama. Ina we isoke o no wu. No make na collect a single mother because ọ̀rọ̀ ẹ̀ o, wa ma ja ye. Mi ma wa ti eve dere oni e, edire ma no wa, wo wa mi e call, wo wa un, wo na wo ke, ruda me ya forgive. Isoke na data we ya, ye kwe o, ye kwe ge na mo we we kwe ye, ye na return we we ni ge ge na. Ina we Isoke, ijo ma we, you are a mother. Feel for this girl because she's a woman like you. She's a single mother with two children. You are making her to go through this pain. Forgive her. You know, I beg you, Isoke. Owe la la ye kwe. Owe ni my life social media. Not to beg a pa social media. That woman, that lady did. Ona je social media, not to beg you we. Uwe o. Amasie agamie ya we favor wo ka e dojo. Na ga tie bone, na bo ya tie bone ya. Emi na mie ya we fe u, egbe mi ni me we u na, o we u na. Owo lu so mi e do a e. So me ti tie bone agamie ya we fe. Because agamie ya we fe ma we mi da. O ma we mi da. Owo nu si a enu ga mi e ki da get no. Bi e mi go ya gba o ki mi e. Me we ta me video ni. The movie na, after of ye me video ni sef, after of ye me. Owe me matter say, owe me matter say, me na ta we the movie we, agamie ya we fe gbogbo awe mi no ma. Ibi a no, ibi a ku ta very oni. You know we but we no uni o ma na pa. Because kid that girl, the all was supposed to know the kid that girl. I saw what you go when we go ya me kid that girl. The movie na wa mo. When lawyer ha me, wetin you must do with blood test. Why, where, why get that where? Your time, lawyer ha me ya. Only emi me do correct. Your time, your time. According to my sister, according to German law, Ekpia soro kono bia ovie, maybe omo na yo no iri okwu, no iri right ni ne, no me na ya gba ogo money say. Area ya when ya, because ye can available all the time. Ye can dey available all the time. Yo se ni na veve, ota mi ya, yo se na veve ya fefe. So again, you need the words of encouragement. Ọmọ ọlọpàá write born again, wa write let me get any. Do my phone number, I send the phone number me. Na time I show you come my sister, ye ra, we wa ye ra, e pwete. Eddie Murphy o mu igbe eje, we no we blood test. O we blood test ni, 100 no we gbe ya fe fe, for we blood test le le ya hia, o si egbe hia. So, you know na. So, my sister, we mo, block again, you la wo, wo mo, block. Agwe gwa, the girl need encouragement now. La oje. Oh, my brother. I just by mistake go delete, go block this person. Say fake account, go and sleep. I just use by mistake take block her. E just pain me. So na rubbish people now dey block for here. Dey block, oh, I no dey leave anybody here. The person wey be write good comment. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Abeg, this matter, make una settle am out of court. Na the person wey get the matter, like bring am come social media. Now we don beg am for inside house. He say lele no go gree. Abeg, listen to me. You know, no, I no go listen to you. Now you go listen to me. You no know matter. You no just dey talk like that. Okay, dey talk, then make I dey hear. Talk, make I hear now. I dey listen to you. Go. I no wan listen to you. Some people no sabi talk. Hello. Na if wahala dey like you, no, na even dey call. With the time wey person take dey do better program, I no dey call. Hello, my sister, my brother. Thank you for calling. You understand? The thing dey vex me, my lovely people. The thing dey vex me because na you go court, na you go talk for court say you need blood test. Why you need blood test? No be you collect money for wetin you want. Hello, good morning. My sister, wetin you want talk for this matter, eh? We dey hear you talk. Talk, come, mama, we dey hear you, my sister. Abeg, we no dey hear. You dey hear me? You dey hear me now? I dey hear you. Yeah. I say Eddie Murphy wan just use this matter say na himself because no be only this woman, no be Eddie Murphy don help. Shey you understand? So if truly say they go court, Eddie Murphy say he need, I dey block, Obola no dey talk anyhow for here. I dey block, eh? I dey hear you, my sister. God bless you. Talk, continue. Say maybe he need blood test, eh? Na him test one for because if na me be the girl, if we reach court, they say I'm still being get pikin. I will just tell them the truth. Yes, because you see this Oyibo people, this Oyibo people, they need truth. Sure that I will just tell them the truth, and if you want to tell them the truth, make sure that they no be only her the man don do am for. And truly, if they come through see and say many children don dey wey Eddie don do am for, and they come go do the rest people test too, they come tell say they get that pikin. Eddie dey for big problem. He no know. We don beg Eddie, we don beg am tire for inside phone. We say we no wan make this matter come social media. We beg am. He say, okay, the money wey he take lawyer, the girl say he go give am the money. We beg am. He say make she come live video. He say wetin he don want make he just do. Make the girl just come live video, come beg am. Make me still join am beg. Na we come live video. That video still dey there. I come dey beg. The lady come still dey beg. Epala wo wo. Because they even dey talk to the girl anyhow. Yes, I watch the live video wey you I come tell everybody say wey dem wan come, make dem help us beg Epa. Everybody come dey beg Epa. Epa come say, "Okay, no problem." Now we come take rest o. Then we come settle am say Epa, the girl go send her lawyer number. Make Epa call her lawyer say dem dey settle. The matter don finish. Yeah. You understand? So, okay, after that one, we come rest. No be the girl come call him lawyer. "My baby papa don call you." He say no. The girl wait, the girl come dey, I make come dey tell the girl, "Make you relax." Yeah. Relax. He go call. He no call. He don tell since I do the video, maybe don dey go 3 weeks now. You understand? Then the girl come still dey cry, "Mama, call her again." I say, "I no go call again." Say I come call Pa Eddie. Now I come call her. Now I say, "Pa, you know you still talk say because of me, then you forget this matter. Mo come beg you. Ah, so you no fit forgive her." He say, "Me come your dey talk anyhow for live video. Me no your talk am well." Now I say, "Pa, how you want make I take talk am?" He say, "Make we go do another video." Now I say, "Me no dey do video for this matter again." Now because of this girl, na im make me call you. If not, wetin you do me, I no go call you. You understand? But you say you, because of me, you go forgive this girl. But you no forgive this girl. You still say make we go do another live. Now I come say no. Now I come tell this girl say, "Abeg, go with your wahala. I no want." You understand? Now Eddie Murphy, now me come see yesterday, one woman come do live video. Eddie Murphy come go there, go dey lie. Say na the girl talk say she need blood test. Why the girl go talk say she need blood test? Na the right, 50% right, na the girl ask. Meanwhile, other men like Eddie wey collect money, dem dey even dey call the girl say, "Come collect your 50% right because our business don finish." Yeah. You understand? So now this girl even go out. Because why that girl even out? Because Eddie first dey collect money for the girl hand. Anytime wey this girl get paper wey Eddie wan sign, Eddie go collect money for this girl hand. Eddie dey collect money, dey collect money. Then dem come talk say, "Okay, make your woman, make everything just finish. Since their business don finish." Then Eddie go change am for am for court, go talk say Eddie say he need blood test. But now, na the video wey Eddie dey do for different, different platforms say na the girl say he need blood test. Meanwhile, na lie. Why all these lies? No, the girl no fit say she need blood test because she no say No be she o, na Eddie Murphy na e talk am. Okay, because that day me dey hear, so get one video wey Eddie Murphy do, Eddie Murphy come dey talk say if in case of maybe the thing happen, he go tell them say the girl get belle for am, the girl tell am say na him get belle, na him sign put. Eddie Murphy, that one na really wrong statement because na court dey go, no be say maybe. Me, I no know why Eddie Murphy come dey use this thing dey make problem now. You chop money, you don shit all the money, you don do everything. Wetin you come dey fight for this matter? E dey carry am from one platform to another. Eh? Okay, now, this thing now, they no fit, the lady in question and the movie, they no fit talk am, they no fit talk am video again. Abi? E no want o, e no want. E dey vex for me say me no talk am well for live video because, but e tell us say make we come beg him. Na beg na we come beg. We no come talk about the matter o. Even people wan call in that day, we come dey talk say no, we just want you to call in and beg this man to return back wetin he talk say he need blood test. Abeg, Sister Esther, you know say una still dey near Eddie Murphy. Na you dey near Eddie Murphy o, God forbid, I no dey near there o. You dey near am because Na you o, I no dey near am, abeg no dey count me near because wetin this man do, na only God will leave your matter for. If anybody dey wey be say, make dem go beg Eddie Murphy. Make dem talk am. Or anybody wey go fit beg him wife because na him wife na be the problem. Okay, but the wife know say this thing wey dem dey go so now, say as e dey, say maybe go affect the girl, e go still affect them too because e no dey easy because if they come look am, if this girl to do open mouth say, okay, Eddie Murphy na him sign for hand, she pay am, and other people, Eddie Murphy dey collect money from other people hand. If they go check all the names wey Eddie Murphy don sign put, they go check am say no be one person, no be one person, no be two, they go do test for all the old children. Na problem be sef go still dey. You see? E go dey problem. E go dey big problem, eh? Everybody go still dey big, big problem. So this thing, me dey try, me dey settle am. No, I did dey feel like say e na saint. E na saint. E na saint. For me, na if Eddie Murphy demand say he need blood test, na him go say, okay, make dem do the blood test. So make dem find how they want to settle this matter. That is the best. That is just the best. So this court matter they want go so. Even though the thing go affect them, right? Good. E go still affect Eddie Murphy. Na Eddie Murphy own, na him go worse pass. Because in the sense that no be one person Eddie Murphy don do am for. No be one, no be two. Do you understand? So me now dey use this one, say dey beg people wey be say Eddie Murphy don help do this before. Me all of them, make dem join hand, make dem call Eddie Murphy, make dem beg am. Make dem beg am. If not, e go still affect all of them. Make dem beg am say this matter beg. If you where e for touch this lady, so e go still reach where dem dey. So make dem try, make dem beg Eddie Murphy. Make dem settle this thing indoor than going to court. And this thing never just Dem don already reach court o. The court wey dem dey now, na Eddie Murphy na I want. Eddie Murphy o, as person take dey do, as you go court, you wan go talk say make you do blood test, you go carry all the money wey she don pay you, carry am give am for court. Na so wey person take dey do something. No be say you no carry all the money wey you don carry, wey she don pay you, you no carry all of them go give the lady for court. You say you want blood test. You see you. No, that one no work like that, I beg. No, Eddie Murphy supposed to. The girl go calculate the money wey e pay, the money wey they agree put, and both the money wey e chop for a kinder girl and everything. He go carry all of them follow body come give this girl. Eddie Murphy no do am like that. You see wickedness of human being. No good, no good. Make Eddie Murphy, make dem settle the matter sharp. That this one because no be I dey block, oh, I dey block. I don block that evil person wey put Ikpigo for profile just now. I see block one useless girl wey say, "Esther, you dey talk anyhow. Na your mama na dey talk anyhow. Na God na go punish you." No block me. No, I dey block, oh. I no dey here make you come dey insult me. Na my platform be this. You fit go dey insult me for another platform. You no come dey insult me, especially this kind wickedness wey Eddie Murphy dey do. You come dey insult me. When we dey beg am, make e no carry am come social media, e dey carry am dey follow different platform. Okay, why e come dey change truth for lie? Person wey you dey lie for here, e never die, dey alive. Person wey still call you, beg you, dey alive, e never die. Before you come lie for person here, you know say the person don die. Abeg, me, I wan join the lady of the lady beg. All those Eddie Murphy baby mamas dem. Make una call Eddie Murphy, make una talk to am o, so that e no go affect una. Because una know say if the thing don touch one hand, e go touch all of una body. So make una beg am, say make e rest for the matter. So wetin say he want, make e let the lady know. Make una beg am, abeg. So na only the advice wey I get for una be that. So that this matter no go fit go, you know, just spoil everything for all of una, eh? So you guys should come out and beg Eddie Murphy. Osas, mind your comment, oh, Osas. If not, you will be blocked out of here. I'm not here for you, oh. I no dey here for you, eh? Osas, any one more comment from you, I go block you. I know you are haters, eh? Madam Esther, okay, na no problem. Make you continue. Bye. Okay, now, bye bye. Any one more comment from you, I go block you. I just suffer dey block people without even calling your name. So I know say you just dey come now. That make me dey tell you, if you don't know say blocking activated. Blocking is very activated here. You understand? So if you don't want to be blocked out of Esther platform, don't write nonsense here. If you write nonsense, you are going to be blocked. Because I no dey here for you. I dey here for people wey dey do wickedness, wey be say, like say na dem get this life. If na you get this life, no be you go get the next life. If you get this life, you no go get the next life. Na so e be. Oga, owo nya kpo na ni machine na. Owo nya nya the other life, the other life. Hello? Mama Esther, good morning. Good morning, oh. Well done. Yeah. I want talk about this matter. Talk, we dey hear you. This matter be say, if wetin Eddie Murphy dey really define, wetin define na money he want make this girl give am. He don give her everything. He even collect more than wetin dem talk. He even collect the girl, kindergarten for almost 1 year. Okay, the girl get proof say that money, that kindergarten money, dey enter Eddie Murphy account. You know all these criminal, they no go do something with proof now. No, because if court really want make Eddie Murphy pay all those money back, if Eddie Murphy carry that matter go court. I said the girl is mumu. You know wetin they call mumu? The girl na mumu. So that is why, because no be only she be Eddie Murphy baby mama, the many, but this girl was a mumu. You know wetin be mumu? This girl say she go dey clean Eddie Murphy house, dey cook for his house, dey do everything. Say his wife go call her, say, "Don't leave her, oh." You understand? This girl, when you mean say person na mumu, na this girl be. When this girl begin to explain herself to me, I say, "Jesus. You mean say they do you all this one for Europe and you pay your money correct?" He say, "Yes." You understand? So, make una share this video, my lovely people. If una no share am, na we dey do ourselves. That is just the fact. Either you take it or you leave it. Okay? So, make una share this video. Make una share am, Proko, every other person. Make una share am. Make dem for go. Make una for know say that woman wey come dey talk like yesterday, say na the lady. Why the lady go do that kind thing? Hello? Hello, I dey hear you. Good morning. Good morning. Yeah, well, God will bless you for your program. Eh? I'm just watching your program, but I hear everything you people are saying, but I don't know how to speak Benin, so I have to speak English. Yes. About this very man now, this Eddie Murphy, the wickedness he did is not good because it's not the first person that is doing such a thing. And why he come dey use this one now, come take dey do as wickedness. And now you say make una come social media, come beg am as if he be God. Okay, una come social media now beg am. He say no, he be God wey no go accept forgiveness. As he dey now, for example, say he own sister, na somebody do like that, as he dey do this girl. How she go feel? How This girl don even go psychiatric hospital for this matter. How he go feel? He go feel bad. He go, if he even dey where the girl dey, the boy wey dey do all those things, he go even make sure say he go even try to fight the boy because of wetin he dey do his sister. But why can't he take this girl as his own sister? Even they want chop such a thing for our hand. E no be one. Na Eddie Murphy dey call me now. Na Eddie Murphy dey call me. Epa, if you dey watch me, na the phone wey I dey use take dey do this live video. Now you dey call. Na Eddie Murphy dey call me. Call me with the number wey I put for here. Because Epa, you really disappoint me. As me carry my phone take call you, upon no wetin I do for, upon no wetin you do me. Eminugwe we me, una trianime la lele ya fe fe fe. Even that useless boy no reve dere oni. E video nu ya tie bo me, oya, oga akpe me. E video nu ya tie bo me, oga akpe me ve dere o. We nu we say na call we, na beg we. Ma na beg we, we na una we o. No. Epa, call again, he don dey call me now. I beg, beg, beg this man. I carry my phone because na my Benin sister. This matter, we go go palace put. We go go palace put. Because too much of everything is bad. Ima aje kwa imi aya talo my pa. Imi aya talo my Bobiswa. Bobiswa, sa David down. Hello. But this one wey Epa domo o. Yeah, we are come where we realize. I beg my sister call, call her na Pa Eddie Murphy. Na Pa Eddie Murphy dey call. Pastor, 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 pastor. Epa ire pastor no rain. Ne moti ate we pastor, but when he ma beg he we say, he na beg he we na call he we. Okay, okay. Awa we, uje polo deba, uwe, uji we polo. Epa me ma beg uwe. Mudiane, okay. Mudiane ni agwe gwa. Ore line. Okay. Uji we dere mana ze we, wa ga ta we a, epa ma ye change o. But utie me, ina nwa na we yes, iga we nu ta. E but e mo salo bua we Germany. Okay, the we ni we ili u a judge. Epa ime mi e dane yo, e di ge wa ti me kedere adepa. Di ge wa ti me. Okay, dane yo, dane yo. Okay. Yes, we. Mege, o we me we ti me be dia, o we o we e show. Pa epa wosunu. Honestly. Ina we, ye no sunu we we. Ge e ge na, oto boy do mu we ari court. Imare mi we, I can na me forgive ene. For 7 months, to me, me to, no sunu, my, but odomu we ari court. Ona we, ona ma, ge wa tie ni, to boy, na we ge number e. O we tie e. Enwe me time, we na we 500 euro. Is the lawyer. Itama we, abi matama we. Utama, ina we no rie the money no. Me, ma ta na, ma na we no rie the money no. Ma na beg e. Adame oni ada. So oni still, you must less now we, e power as 500 euro, ya wa mi o, ina still less, wa mi o, ya di mi no, o we na, because imani dey. Ina mo he ajigo ne na imani di kopo yo hani. Wa de to ne. So mana ya gbogbo na we pa. E ya wa mi o, ya wa mi o. Eseles na iso ati e. Eseles yi mi ame ina mu yo tena Esther ka we mi ame ne. Ni ge ni awo. E me gi o. O ya ta lo ma e girl power ti me, Mary Edo. Oni wa so ati e bo no ge ame. Umana e pe e mi ga we. Ah. Ena we be e mi ko Mary Edo. Ai be ate na ma Mary Edo. E mi na okay ya ti. But say pastor kin ye ti wa la jani we agwe Mary Edo gwa forgiveness ye we no. Ena tie, mere do na wu yo do tie. Iye kimunade, o wi mo mu ya record. Na ija again na wa to ge. Again ma iba oge nota. Again ma iba oge nota. Ite ya o, ina tie lawyer. Ina tie lawyer, mami lawyer, when I go secretary, go secretary with me. Anything word, oh, because a judge will give this judgment. Ma go dey go easy court. Abi me ma e. Ina we e. Na because me another is a judge. Me me another. Your pa can ga explain him, the by lawyer ga explain him. Na we. Emi ya ni ma ti u data ti ye we. We me anything ya o. We ma ye je court for the final day because ya mi e. Emi na na me ge wa ti e. A letter ni agbegun we. We ni ya we blood test. That ya we blood test no na ogi ma ma ye court. O ma na we ogo me mi ya ye je court. Ena okay. Ime mi ya wo. Oni no de me tie lawyer ena. E ti se. Okay, pala wo we gwi o. Iwe nu we ka gwa le ba. E pa vi ma ivi ugwe we ma gu we a tie lawyer kedera. Wo so we ma na tie lawyer la na to mi we no de we i to tie lawyer pa. No mu dia ne o. Iyo mo mo. Ima na no ta na igwa gi mi ma mi lawyer me ni lawyer me ni do ta. Igwa gi wa ti lawyer. E lawyer no na igwe okay. Me do a mi ye o. We e wo na we je je nu. E matter no, you understand. Be again ni eti me. Again ni eti me ta we we me do a mi ye because me re ma na me ma ewu. A de pa o. O wo da me o da me o e pa la wo wo. Okay. Okay. Ona so record, ona so record ne. Judge o he agun a lawyer nu ma kana. E judge o gwa e lawyer bo. E we no ye. E judge o tell me na we ni ma ya we blood test ni. Because of ini ya gba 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 we to we court. Te ti ebe ka bo me nwa. O ma na gwa we 50% ye gba lo. E yo bi o mo 50 e judge e ta. Because mi na ma say 2 years. Epa o, ma mu gwa ga re la ni ta me o epa. Ubege igwa records and I want that thing to master me so that people will respect me for that. Epa we remember we mega are line. We ye bi are line. We ye to ye ta we ti ye no we we nu we ye 50% ni ye. We la wo ke we ni de blood test. Rude mi na ga mi ya u e fe u vo wo ka e. Ona we a we yo re ni ya u we e. Wo te wo ni de blood test ye pa me ga are line. E me na do agu ye ku igwe. We se te mu e te e se te mu we je e va ni at all. E pa me ga are line. Imare koti, imare koti. But we ma ti we. We ta mi me we. E we no see e no la mu we are court. Imu ejo, imu ejo, imu ejo, bo epa o. Epa o, epa o, ni o si e ma na beg ugwe. Ima beg ugwe ni a. Me na beg ugwe. Ugwe na ta mi me, ugwe na ugwe a re help my pa. Epa, ede no ni sef, ime ga ti epa, iga ti kue, iga imi awe, ina me imi owo ka we. Epa we wa ka mi ve de no, una we pastor kiki, una we awe, una we ro pa ede va, una we asa ku wo ve ta, wo ve ta me ya ku ma ki ni di ku wa settle ne, bi ba ise yu kwe epa, e ri o ya sunu. E da me yo, da me yo. Ya do button ya ma we. Imana e wa we nwa nwa na ina ido we ina ido ti jo e lawyer e we gege ni ya wa lo ni ti e e omo no pa control won ma e je mere mama we to ta ma we we omo kan e e baba salopwa e ge ni bi ala me ko na ti lawyer e e lawyer e ta we egbe re ni ye ti we we a we sta. Eke ni a e wo pe ti ge ki no epa e ke we na te me je court ni we na ya we mi. Omo suppose we ta me we no ri blood test re we we e na to asayo. Okay, Esther we no ini go no asayo dogele asayo we no e. Ire ba o, o ta wo ga bi ya we fe. E me ve ta ve ta, ime o ne ve na do si eso ni ma wu kwe. E eso ni e kwe wo ga bi ya we fe, me re ba ni. Damiyo, damiyo, o se so, o se tun gwe bi anu ta me. Epa, if you no say mana ki tie we di ke. If you say me block ye ne me follow me. O se disturb me, disturb me, disturb me. You know we so many me beg e pa say e pa ni mi a te tie pa. But that we no love ye do. Iba ki tie we because he said tie we tie we tie we. Igbe na ikwu ove na iye we. Because e pa wo wo ni ma to we live video we deri o. Epa, awo gwa ni ma to we live video we dero ni. E na wẹ ne the girl beg wẹ. Eva ya na ga call, eva ya na beg wẹ. Ema, ema. He call the last day, he call sẹ, ni taba wẹ ni jere. The last day, he call wẹ sẹ, ni na tabe the girl, na wẹ don kula wo, wẹ na we wẹ gbe call. Ovi wẹ lo pia la mo phone. Ẹdẹ rọ ni gi call wẹ sẹ, me wẹ gbe call wẹ. Me na call you wẹ. Ina we do sama ina wẹ. O we mo phone ina wẹ. Uga ta wo we mo phone. Me na wo na gbe ina wẹ. Because epa ve ni me if you wẹ sẹ. Wẹ na wẹ rudi me wa forgive again na. Esther, o epa. Forgive, iye jama. Wẹ jama, but wo tama wẹ wo only dey blood test, wo kia we tabi wa we settle ne. Esther Jata. Okay. No, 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 no. Jata. Okay. Lawyer ti say court well, okay. Ma we wo na settle ne. They have a say, they judge as a lawyer. Okay. Eba me understand. Because a video ni me u, a video ni me beg e no there. Because epa e na me mate ona time e social media. We wetin ma beg we. Mana we na e we, we mama ona time e social media. We ni ma la de ma to beg we. Mana kele we inu we cha mi ma. They no say na we la la dia. Why you there? Ina we social media ina ya ka. Mata no you tell. Una we e social media na ka ya mu we gboto. Na we to ju nu e we ya take no vi e. Mata ga no. Any ya see any malaria, dey social media, malato a ivi and we malato a beg. Okay. Okay. Yeah, yeah. Wa, aba Okay, ma gi beg for nela nia. E video ni me gi mi e lo te na, ve Oshekobo mama. E Oshekobo mama na ya ata we maybe we e the girl we ye need a blood test. So, okay, no, e the girl. He beg, the record, the man only play me, man, because of, oh, what Oshekobo mama, oh, move, maybe ni what Oshekobo mama, the time. Were ma he vegeni, o ma he, egeni do ya ti ye. Why give me who he phone? Egeni do ya ti na tama we, e ri o ya de. Eni ge we ni chop ge let ge ni we ni we. Ni ga ve 100% of the baby. I don't mind by 2 years. Epa, dani o epa la gbogbo e pi me ve he, na na ijama me ve je. Epa, o ma e gba ve 2 years o, o gba ve 2 years o. Uwe manata we need a blood test. A problem iro. But we ga ta we need a problem, and a problem is je. But epa, ekenu we, we te ta we need a blood test because why? To wa, o asa no e free. Ehe, we ta wa ma asa no we, he. Okay. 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 So, epa o, la wo wo e ku yo. La we we be gwa su we ta. Ebi ni be hon, bo ke Oshekobo mama epa e. Oshekobo mama ke e ta. O wu we o mo wa ne. Wu we o de le mi yo wa. Mi wa ke na ta mi me we. Ije Melissa no re city no je. O wu we introduce e me no gwe gwa lo wa. O we 600 euro. Owe ye pay ni ye Melissa. Epa wa mo mi ya ye gbe wo, u ya se gbe we iwo re ni ye to ato oke yo wo we pa. Owe 600 euro. E ye pay ne ge ni. Okay. Okay, pa. We ta me re va ni. Ehe. Ehe. O ti me. Ina ta ma bi, ina na wo doge kino je wo no ga je gbe Berlin we. Na o. No ari kino pe na je. No mu nya mo. Ti do are there because it's too far for the man. Omo na river, that means yin obi omo. Ina ka toni ma we biro ni ma jo. So, o si e, ona do agbalu wa wo pe, ese. Ese mi na to no mo wa, wu me wa, mi ga ta me na we re gbe. So, mo wa ma ri mi o wa wa, e ba na do ta mi je Melissa. Melissa na we ya mi o wa ne, gi ko ni ya mo wa no ma. So, o e gele ta ma, the girl na gele pay. Even pay gbera ni sef, because 400 ye mi sa mo, mo wa na wa. Ona pay 600 ye mi sa na do agbegu. Ugbe ku de 600. Atu wa hon ya. Ifu e pa ma mi e igo jo o, e pa. Oba re no ni ala ya to ge we, e pa gwe gwa lo gwe pa telephone show yo, okay, no, so na don hear am now. No be e pa o. Dame yo. Dame yo. E ba ni je Melissa na do ata we, do ta mi me, do na we. A wo se ne ya ta mi me. Pa ye de ge wo ri e, o boy yo mo na na we. O ko no ga mo de boy ye Melissa we, we wo. O ni ata na. But you go we ta mi me we 400 ya mu ne. Ya mi o ma 600. Na we pe mi ne na e ma. So what is sunu? Owu yele le ye biro. Ya file be. Emetibo le di obi okani. Ina di ya re biro. Ina ya file be no ya mi e. No ya mi go wi ya fe na ya igo na di no ma na ya e kuto wa. Mo ti won do file ene. Me yi file ene ina imu ne government. E government na pay ne ni go ne. Ina ne na we e ya pay no ne ya. Ona awe o ma we. E ti ami e kobo. E ti ami. E bo ni e de ni me yi di wa yi. Obia wa ga obia we pe na ya che congratulation. Congratulation. Ege ni. Ya mu ya ri wo me mene. Ya mu ya ri wo me mene. E ma no si me me yo ga. Uwe gwi Maria re la ni re deri oni. Owo ka we na ta we, o te mu ememe yiye gbe. Lele ememe na e go back to the lady. The lady na we ma mu ememe yo da owo ka we gbe. But ye Mary no see any e na ememe. So eri oya sunu we don. Me record the boy, eri ya ni ma ta be audio ni. E ya ro we re, but he record because he a record anybody, Osalobua a judge we. Omo da o record omo because I want all of us to be in peace. That is why I don't record anybody. Okay, pa. Yes, sir. Power is 100% because Yes. Epa emi ya le power ta si na na ema ta no e power ta na. Ehe. E ne woman ni ya ta le platform oge na to oge. Emi no ma anything. Epa emi ni me o we do ni ma ya gwa, e me ya gwa si ma fi oge epa, epa ya get the video ni usi. I ma fi oge epa e. Emi no ti me wo gwe ni me ti i di gwe iye pass, e ni beg e pass. I na me beg i so ke na we so ko wo te ro ke. La wo wo ru do tu e. Then we je, oga e me, we be bie na e. Yeah. When I me a report, ona se court ne judge na tane. Me me se yo, we me se yo. Epa water. Epa water we no rie blood test re. De chu we no na ta we no rie blood test re ye wo ke. Nu we send nu rie no mo wahala ke da dog e wo ke. Oni ma mi ni we o wo ye ero money, ero money wa ye keep up. Just that way, you are too busy. You don't have time to go be going with this woman to any appointment, any place in the analysis. Well, normally, iya here when it's at all about that child, all supposed to do a sign. But just that way, when they family when we are take care of, we can't do ya sign, you don't see where lele ya. Eye na te when you cut it because pa. If you don't know me, me ru e ha, ru e le no e we wo da we be le wala. Wa Tony, again when I be omo ere mo na do asa ni lele we be ya be. Aga we na we ni forever no. Iye epa dave o, ogi me luga epa. Ogi me luga epa, ogi me luga epa. Ogi me luga epa, ogi me era no. Era no. Era gbo ya, era ga, wa bi omo ni era, omo me no. Okay. Wa bi omo ni. Wa bi omo ni we me no. Me wo ke, we ya ta mi ya we, me era. Ma understand, e blood o tita we me era, ma mi o tita. Okay, pa we se blood in the air, we yeri go nu we, we mari go nu we ni abi. Amadi eno pa me o. Amadi eno pa me. But we ka mi e kwe we ke ni wo ke e pa mi ya we fe we ori go nu we bo. Oko mata, okay. Mete we uta we ke. Epa wish me say, I beg in me beg we ma forgive the lady, ma forgive me. Oma. E court we titi lawyer ke be ni ma tai. U ka me wa ga agui ye be ti lawyer gi ye. De wa mu da ke judge wa se tu e. Atamu we wa wa ti lawyer. E lawyer we be even ni me ta ye me no ta. Ye judge ga ye decide. Okay. Decide. Okay, mi ye ikutu akoli me so no ti ate me mana ipe ma oko me no ti ate. Okay, no, video no be okani uno de. Ye ase de Google Star. Me ga se de video no we Instagram Google no de. We ga mi we. Oh, go what? Emi ya no what I. Oh, so ono ya we video ime ka me we de get call le platform go pa de ku ano kudu. Ono ya we Instagram de. Instagram de ke no na ke mi me ya. La Sunday di name me ni ya ge. Ona ga matter eh. I'm very disappointed because a matter na ma ona te mo ye social media. Ya be ya beg we na ya beg eh because ovia do agari ovia do da. Gwe me ma lu ya be problem ye me ma ona be problem. I don't want everybody to be in peace. Ono say me na ga beg, igele a beg we be there, na me beg e wo kan we na beg just for peace. Emi na wo come ya wo fe wu a wrong thing no ma be tie. E matter no wa wa on epa, you are very right. Epa la forgive eh. Ovi e do no. Owi ye ve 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 na ve ve ne. Ovi ve oje psychiatric hospital e ge jo ta la ma ve ya. Forgive eh, epa la forgive eh. Because e stress ibugbe pa la o la o. Ide gbe me ivia we pa. Ipo ma ti forgive eh, rudi me pa. Ai pa. We sha. Forgive ne omo ukwe o sa lo pa hin. Let me ma forgive me. Me forgive you where? Let me ma forgive when we have me gwa. When we ti me de we Esther no iwa fi fo. But iri o sa nya ri one. Emotion nya one. Anybody efe no ngi any me yiro. Anybody na ti me na ime phone eh. E ye ge ne de. Pe ila je do a wa. O ma ro pa ti we gbe ya me sin against God. Am I be one? I am a child of God. I will defend. You don't know when I'm in charge of God. You may ata okay. Need the by beg you. The girl call me many times. You know okay pa a pa na pastor na he go forgive you. Make we call a pa. Forgive eh. Let me ma forgive eh. Let me ma. Ọmọ tó wà yẹ tirẹ̀. Ọmọ girl tell the a call you. Mo very imagine no call you. We go forgive eh. Wọ́n gbọ́dọ̀ yín mi ọ̀tá màá rẹ̀. Ẹ náà wẹ̀ àwọn ẹ̀sẹ̀ ló ná call rẹ̀. But again, una kana ka call me, Esther Mariba. Thank God you want time we we me. Mo we no call you, we no worry. You know we no call you, you know we because of ka call you, we ti ta we eh ye ti call you we. Owo e ki ye call you we ye mo ha. Ipala o wa we na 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 wo salobua. Ipala o la o wo la ime ye we imi ani ye na la o. O bi ere ime la o ki e gbe na hospital. Ona si bi ai. So iparu don di wa si ai wa fi. Ọ̀kájọ ni ni ọ̀kájọ ni ni ọ̀kẹ́ ọ̀kẹ́ àti àmì yà wò. Èmi mẹ́ka là ìgbé náà kéde àti àmì yà wò. So ẹ ni ẹ ń gbọ́n náà mẹ́mẹ́ là ìgbé. Mẹ́mẹ́ náà mi ẹ̀ mẹ́mẹ́ náà là ìgbé. Ọ̀wé rí àwọn èrè èrè orí yẹn náà yẹn ká bìẹ̀ náà. Èrè ọ̀ èrè ọ̀pọ̀pọ̀ yẹn èrè ọ̀wé náà pa èrè ọ̀rẹ́ ní yẹn yọ. Ẹ ọ náà rẹ̀ ẹ mẹ́mẹ́ ni náà rẹ̀ ẹ wọ́n sọ̀rọ̀ pàṣẹ yìí. Yẹ tó bí yẹn mẹ́mẹ́ problem. Yẹrẹ wo ku gbe ka argue ebe dọrọ ni na. Ọwọ ka we gbe ememe ni ọgwi yan te mu iye gbe iye te meme. Ọwe ye na ile ru ye na i return eh. Ọdí picture wo kan mema, ọdí picture wo kan. Eh, ọwọ ka we ta na. Ọwọ na ri picture ye no ya mu ememe ku ye. Ye na ile ru, ye na i ga we fasting, ye na i ga we prayer. Ọwọ de le meme na i go back to the girl. Eh, the girl na we ye ma we anything da ye ma ri picture we ọwọ ka we. You understand? So, eh, ga no. No ya ri ba, go le picture ma we pe mi picture ne. A princess be ọwọ ka meje. Ọdí ẹ ti ta. Iya ya no ga oro kwa ve de ogugwa ve de no ga ime ni ti iya ya iya provide ni me. Ọwọ iyo pa ga aro gwa ve de oni. Ọwọ ma ve bi are ba ni. Ema no ga are ba, iya kare, iya kaware. Iwe, iye, ọdọ awe mi e we na mi we. Iro mo gi ero mi e. So, me ba no ga mu uba, no na the picture, but Osalobua e we. Ma wo e, ma wo e. Emi yata, forget, ya forget e. Baba, we se. We se pa, we se. Wa no ta ne ma o. Okay, pa. Wa no ta. Iyo. Ni e ti u ya o. Epa we otu oti ma no, we do no, we se pa, me trust to we, we se pa. La o baba, because aye to na ya ne, aye ya mi egbe o te do. Wo na sabe no ma go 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 we gbe ra me. Baby ya la ya ya gbon. Kai ma ya ya ga egbe o te do. Wala wa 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 ya pe wa ji mari e dagma no Osalobua ni ni presenters ya nu ji make na agwima akwa egbi ya kwa egbi no kwa gbi wa ji ma ewe ni ya e no pa ro ni ma ya pa e ni ma we lo gbe se ma wo ye kwana. Aye no lia, aye no. Okay. Iwa le do ga egbe wa ki ku bai. Since we be ta ma le we e job a to pe o to to ge we ma we le me we ge de tu we le me we ge ne we na fo yo sorry. But we log on for many years. But no we ge wa ki u wa wa ko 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 ko. Wa i ko bana. E no wa we we the girls e call me call me call. E na we okay. Ruda we ni call e. Eh? Nu we ti ya nwa e ri ya u we gbe ti me we gbe we me we gbe ti me we umu my buy line. Because epa we we are forgive everything we ma forgive you to aso to a disturb me. Emi no gwa jo, emi no gwa jo wa ya mu me. O e mi ya tie ni ya ya ye me ni ya sie problem ye social media. Ai ai ze nya e. Owe eso no kwoli to agiola to different. Oba e lo. Epa we e lo kakabose ochekobo idiot ni. Oladu abenedi lo oladu akwa eniya. Eniya ji be ya ladia. Eniya ji be ya ladia. Makagui o, everywhere pa o, everywhere. La wo wo baba ugwe. Ugwe, unta o, unta daru te we baby we ne, oba atope na si eso ni ma wa wo ku wa ni ma la to an pina ta le gbi ma la ja we social media. Ai, yali, yali, ni e ba ele a. De ku ba ni owa mu ere, owa mu nya, owa ga te bo legbe e. Owe, owe to no. O te me o, God forbid, idiot ni o gbe o. O te me o. O te me ma o e wo gbe, ma mi o e te wo gbe. O te me. O te me o. O te da wa ni ki. Me ma o e te, o ti ji. O ti ji. Okwo ni ogwa mu ere, my sister o. Obi se. Okwo ni ogwa mu ere, ogwa mu enya, ogwa su ati e bo me. O te me, my sister o. O te me. Ije, e family asiyan. Wa gbera, ekene sa, mo si fi na weto. Go down. Da ene ya gi wa ni eno na. Opo wa re no se. Ina nya wa ni. Ira re family asiyan. Oji wa kakabonu. Ime itamu wera. Ima o, ima o. Imi are do gi e. Mi ati ele tata me. Ye kene wu wa ga je wo pe. Wa mi to ye gu we gwa. Veno wa ya mwe me, wa tie bo me. O wa tie bo me. E Monica tie bo le me do na la dia. Lo ya tie bo le Monica, o lo tie bo le Monica. O lo do a tie bo me. Ku ma le o gbore re gboto. Ovi ogbeno ije, ije no wa bi ochekebo. Ovi ogbeno, oga ye palace those days. Ba we ni palace oru pon. Nyama ize se. Uke ni jere. Wani tana. Uke ni joko ni re. O wa attack me all the time. Wow, anybody no ko gbere na. So mata mata ma wo tun no. But if I want ku mwe problem, if I wa munya nye, my sister. O wa munya, o eri o wa we. Ọmọ ẹ̀rọ mi ò gbókin. Ito ẹ̀ máa wẹ̀. Ọ̀gá ẹ̀rọ mi ò gbókin ẹ̀. Ní ẹjẹ́ ìgbégú wẹ̀ gùn. Ẹ má tó sábọ̀ ẹ̀ta máa wẹ̀ náà. Ẹjẹ́ ìgbégú wẹ̀ gùn. Àní àgọ́ ẹ̀gùn ẹ̀. Ẹni tí àárọ̀ rẹ̀ tó analyze ẹ̀ social media rẹ̀. Ẹ tẹ̀tẹ̀ worry yọ. Wọ́n ní tánà. Iyo, my sister. So wẹ̀ wẹ̀. Iye kwede. When ya wa egwe, when ya iteme na me social media. O phone, o say na we, the girl get call you, the girl time am because he ma, e gba me na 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 ta me social media. Ana invite me la sister. Invite me viene. Ana invite me la. Ere pa do ya zenu. E sama tere, iye tere a blame passe. O te pa ido zenu nu e. E pere ido we sawi. Ero ya sunu a. Ni iye te we pa mu ari koti. Para we iye. January ye nye letter. Ena na ta last year. Emi na wu ye to mi. Ta last year me de pe ita. You know I ran boy your pe. But iye ipa ge letter. We ta mi ya ya we ni ya we ni ya mwe na ye social media re. We ni ya e kwe me na. Tell her everything. Since I carry a cut in there, no need. If you check a bottle, they know they don't hear. I hear cut in her since on the 7th of last month. Eya ri ya ye cut. Ye ke mu ki we. Ye ye cut in there. I tell me any ni a une. You know go tell me padi the blood test. Every year tell me pado send 50. Eh, judge na tama. Ah, ye 50 ni we. O ye o pe ala hi bi omo. O pe ala hi nyamo. But I wear blood to keke ni o. E ba na shout you wake up. Fear we wake up. E ni ya o. E ya do ya suspect. So ye kesi o me no ya kwa yo e. E wo na we ye for so many years. He me do wa we. So wa tell tell say Ita say na be ya ni ta sit there. E ba ta no lia. E ba ta ta ma to ogere na na ne na na ya sunu si. Ya get the video. Ya get the video from the beginning. Ma to oge. E ti me ti o da for we na tu we ma na ga ibi awe. We ma like e, we ma price we me ma mwe record do a pe ba ya. I ma record ye ti me record we peace ye ma need. Le we na for your tori e me need. Ama. You understand? Esther. Sir? Esther, we program we can ma. Okay, sir. Osalobua ti, Osalobua le run na. Okay. Ma gbe wan ni ahwe. Ahwe ya ti wa ta wo ke ezo na ya ri ayo. Aye. Na le run Osalobua na gbo ya mo yo Osalobua bo. Yes. Nte money e yi ta. So o ma me ti nya. O ma ti, o ma pa me ti nya Osalobua. Osalobua ti decide. But o we me ari ba we e ye wa se ke judge je igwe no pa. We na o gi me je ga we agogo. Igoko o. So Osalobua no egun eje. E da e ye le je ga Osalobua settle e dona ya. Ari ya ya fefe ni pe yo na ekwe kia mu gwa ya fefe fe because ona ve ri e nwa ve ne wo ya fefe ve ne wa ve wi yo bonu e. U ve value e. E jo ma push we. That is just the fact of this matter. Any ya say mana call e pa mana beg e pa. La Eh? La no no ne wa ge Instagram ne wa. When they get in Bi e menu ku ve ya age e. E ke na na we gbe ve dia na. Nuke no ya, nuke no ya, nuko gwa, ogwa no Osalobua mu ne ge na. No na gi ari aye, bi ni anate, ni anate dia bi na wa. No age Ọmọ náà kí ẹgbẹ́ náà yà wave náà náà ni ọmọ ní èmi tàn kí ẹ ìkàwé tàbí the beginning man ọsẹ mà náà beg ìwẹ̀ because she don't have to do that. Olive Olive ọmọ Osalobua kí agbọn àwọn èmi nù ẹnu gbé àwọn yàrá kọkọ kí wọn we can wait and cut we can wait and cut ibu ẹdẹrẹ mi bẹ tún yẹn sẹfọ ọmọsẹyẹ mẹ ọmọsẹyẹ mẹ wọ́n ṣe kọtù nẹ tẹ́tẹ́ wà bí gbóyè tọ́ bá ní ẹdẹrẹ wẹ dáàtì làwọn ẹgbẹ́ jàrí wà jàwárí àìsàn náà wà jàrí wà bí ma esi le gba de kɔ ema ewe ugbe ye nia mo be ma te ema no lead we te dia we life wa awa pa ni ma tu me dere o ege na ino le ko egbe gbe me ma e. Ọba enepa eyi mi ove eyi mi ove. No Osalobua no la no ke ye. Ehe pa e ba pa do a get e e pa e pa e ke ni ọmọ no veve ne kije o ọmọ no veve ne ere re ma igba pa. Erere ma igba because they tell erere igba ọmọ no tell me ni ma we oni oni e the problem for now la wo wo se mi e ne power that dog wa wo na that dog wa ro ge ve oni oni ọmọ ne erere igba you suppose not tell me the person no have me do understand it but erere ma gba pa erere ma gba. Osalobua Osalobua no get kwere re ku gbe no we ni Jesu. Ehe, ise o. Ku ge ku we wo na ni mi no pa ge sunu dai. Ise pa. Ni we ya ma ye laja. Ya ma ilaja ya uwa. So that is just it. Eba ye ye ko aka bo wa push over ye problem. Egega ise ne ye do withdraw, ye do se we aye. Ye ipe we yo pe we yo le. Eta bega ise ye do back out. Back up. Ese iya ya e. Half of a Germany e iya ya no. If we Germany iya e ne. But iya wa se ma e, iya wa se ma e because iya me ya ju ya confess. Odo ave okpa ya ju no e confess e ke no vi e. A vi e very oni. Iya me ju no ya ya confess e gbe ya we bona. Iye do wa ku ma ku ku ni wa ya opa. Wa ku ma ku gbe everybody ta Esther amari no wu we mi ta wu forgive ya. We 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 wo. Forgive ya ma o. Forgive ya no we we. Iyo sir. Iyo. Okay, ya ze pe. Okay, sir. Bye bye. Where say sir? Bye bye. Okay. Yeah, bye bye. Okay, my people, the matter don close now. We don rest. Okay, una bye bye yo. Eh? Una bye bye. Thank you all so much for coming. May God bless you. I don't want make anybody call again. We don end the case. So everything is solved. Una put prayer. Make everybody pray. Make everything dey okay. Okay. May God bless everybody. Yeah. Okay. Una bye bye yo. So if anything, we'll still come cry. But for now, the way the matter be, everything dey okay. So na just that woman that be wan change the matter. They come dey judge like yesterday. Wetin you no even know, you come out dey jump, dey talk. So that be the thing, my lovely people. Na bye bye yo.